Góðan daginn. Gekk það rólega, ég eins og alltaf áður. Þetta ekki alltaf alveg svo á hérna. Það nú bara vegna þess að ég ekki að standa mig, Það er svo gaman að vera alveg á skjönu við þig því að þú stendur alltaf svo vel. En við ætlum að kveikja einu kerti á og síðan þessu hér. Við ætlum að lofa drottni smá svo tilvera verði ekki grá. Allt ég kannast við stefið út og alveg svakalega leiður á því, ég sé það á þér. En þetta fylgir við þessu þetta. Hvort sem okkur líkar það betur eða það gerir það. Hver þáttu með sitt snið, og þannig þetta bara. Og hver þáttu svo sem líka með sín sérkenni, og þannig það bara. Og við stjórnum því vist ekki, heldur hann eitt sem að fer þar fyrir. Og það er vist þessi einstaklingur sem þið hér að horfa og hlusta á. Þessir þættir eru búin að vera nokkuð lengi, þó ekki lengi, þetta heldur bara áfram. Þannig er þetta nú bara við sem að þjónum drottni, vitum, við ættum að vita að við erum ekkert að tjalda til einna nætur og þetta segi við mig og þig og við þurfum úthald. Úthaldi er áfótt í mörgum tilvikum og menn gjarnir á að gefast upp. Það er vegna þess að segi ég að menn ná ekki taktinu við drottin nógu fljótt. Þá ég við að þú þarft að læra það og drottin mun sjá það með þér ef þú leyfir honum það. Að horfa á sig, horfið á Jesú. Þú munt þurfa á því að halda þegar fram í sækir vegna þess að fólk sem þú ert í kringum, það er bara eins og þú. Þú þarft ekki að fara lengra til að skoða það, heldur en bara það er eins og þú. Já, þú ert fín manneski og allt saman það, en dettur inn í einhvern annan gír inn á milli. Og þetta er samfélag Guðs. En til að þú þraukir, við þurfum að þrauka. Þá horfum við á Jesú. Það er hægt að horfa á Jesú. Og ég lofaði því að þú flýgur yfir alla erfiðleika á þessu nafni Jesús. En ef þú vilt ekki nota þetta nafni Jesú og það sé eiginlega toppurinn á þinni hugsun á hverjum degi, þá tel ég að, hvort sem það er ég að þú, séum við hrösun hætt. Og þá eru við að erfiða í dag til einskis, þar að segja við gefumstum upp á leiðinni. Og þú horfir tilbaka og þú spyrði til hvers var þetta allt. Hvað sérðu? Tóma rústir jafnvel. Af hverju? Að þú varst aldrei með rörsýnina á Jesú. Þú varst kannski með rörsýnina á eigin hæfileikum sem þú hefur, við höfum öll hæfileika. Og þeir voru svolítið að mikla þig, veð ekki? Þeir varst ganga vel og þú sérði ekki nema uppgang og fínir í. En þú gleymdir alltaf að gefa Guði dýrðin að því. Og þess vegna fer sem fer í þessu hjá okkur. Þetta er yfirleitt ástæðan fyrir að ekki er allt alveg alltaf að ganga upp. Að við gleymum Jesú, en hann vil gefa þér þann forgang að þú sért bara með sjónina á honum. Og það er eitt af því sem ég get státað af minni trúagöngu og ég þakkaði ekki sjálfum mér, þetta var bara gjöf sem Guð gaf mér. Og maður
já, eins og allir aðrir þurft á þess að halda því að mín trúarganga er búin að vera jafn öldóttis og þín trúarganga. En samt ekki þannig að það hafi haft áhrif á það sem maður er að gera. Maður hefur haldið trúfesti við það sem Drottinn treysti manni fyrir og það er vegna þess og eina ástæðan fyrir því er að maður er ennþá með rörsýnina á Jesú og engum öðrum. Samfélagið er þarna og samfélagið er mikilvægt og þetta líklega vistu og viðurkennir. En að gefast upp á samfélaginu er ekkert annað en synd, trúðu því. Samfélagið er eitthvað sem Drottinn bjó handa þér og ef við metum ekki það sem Drottinn er að færa okkur upp í hendurnar er ekkert annað en synd. Og hvað sagði ekki Drottinn við hórsöku konuna? Syndga ekki framar. Við getum syndgað í verkum og við getum líka syndgað í hugsun og að efast eitthvað það sem að Drottinn er að segja er að beinni synd. Þannig við sjáum að við þurfum að temja okkur og venja okkur á mörgu og þessi dagur ætlar að afvenja okkur hverju veit ég ekki, en einhverju líklega, að við hugum málum þannig að þetta geti orðið. Þú stjórnar þínu lífi alveg svo ég stjórna mínu lífi. Þess vegna er ég að leyfa orðinu að kenna mér því að ég vil haldast upprétt manneskja í mínu lífi. Svo er annað hvað aðrir er að sjá eins og ég oft er að tala þú ræður engu það. Þú veist ekkit hvað aðrir er að sjá. Og ég segi við þig ekki staldra of mikið við það. En eitt getur þú gert og ég með þér. Við getum vita hvar við stöndum og við getum leitast við að gera það sem er rétt bara hér og nú. Og við erum nú aldeilis með fín tæki til þess, við eigum trú sem er náttúrulega grunnurinn af öllu hinnu, svo erum við með orð Guðs. Og getum notað það alveg sama, eða bara hvenær sem við viljum, alltaf. Og við eigum að nota það oft, oftar en ekki, vegna þess að fyrir trúaðan mann er það lífið sjálft. Og þetta vitum við og við viðurkennum margt. Annað er síðan hvernig við lifum, hverju við lifum. Hvað er forgangurinn í okkar lífi? Ég veit það ekki. Já, sumum er forgangurinn Jesú og suma hefur hann tekið frá fyrir sig. Hann gerir það við mig. Ég er búin að vera á akri Guðs síðan 1999. Þá kom ég alveg inn í kirkjuna eins og ég segi. Og það er 2025 í dag og ég er enn á sama stað. Þetta hefur verið skemmtilegt, þetta hefur verið fróðleikur mikill í þessu. Kannski ekki alveg verið eins og ég vildi. Þannig að ég hef miklu réttari sýn á hvað söfnuður er en ég hafði. Það var áfellis dómur. Ég vil nú ekki viðurkenna það. Kannski var þetta ekki alveg eins og ég hélt að það væri. Því ég hélt að þegar mann yrðu kristnir, þá þau væri ægilega góðir. Þegar ég breytti svo rosalega. Ekki það að ég sé að tala sjálf um mig sem eitthvað góðan, þú hefur nú kynst öðru. En þetta snýst ekkert það. Þetta snýst það að þjóna Jesú og það hef ég gert. Og trú á Jesú og það hef ég gert. En ef þetta er maður ekki betri manneski en önnur og heldur ekkert verri. Þannig að maður veit alveg upp á punkt og prik hvað þetta snýst. Og hvort sem okkur líkar það betur að við þá erum við hvort fyrir annað. Og við verðum líka að vera sanngjörn og viðurkenna það að oft höfum við fengið uppörvun frá þessu ágæta fólki sem að tilheyrir okkur í söfnuðinum.
Við fáum hellings uppörfun þaðan og viljum fá uppörfun þaðan og finnst okkur ekki við fá næga uppörfun og allir sniðganga okkur og þetta bara ein lenskan. Þetta einn vandinn. Þetta ein veikin sem að, já, má segja, búi með þessu söfnuðum allt og mikið. Það er þessi afstaða að, já, ok, ég nenni ekki að tala um það. Hvað það að Jesús einn sami og hann elskar mann og annan. Ég veit alveg hvað heitt hann elskar mig og ég bara staðfesti það hér. Og ég veit líka að ég hef lært helling hann. Hann horfir nákvæmlega eins á mig og alla aðra menn og alla aðra konur. Þannig við sjáum rosalega fjarlægð milli mín og drottins. Því ég eins og þú að því leyti til að oft maður að dæma til hægri og vinstri gjörðir annara manna og kvenna. Drottin gerir það ekki. Hann segir það sjálfur, ég dæmi engan. Og hann stendur við þetta. Að það sem hann segir, það meinar hann, og hann gerði það ekki. Hann að segja við mig, konni ekki gera þetta. Hættu þessu. Og ég náttúrulega vill hætta þessu ef þetta er til staðar, en gengur brösulega með það. Ég veit að þú ert ekki þarna, sko. Það gengur allt svo vel hjá þér með svona, þetta er ekkert mál fyrir þig og ég óskaði bara til hamingju með það. En þetta er oft strembið fyrir mig að ég er ekki þú. Og ég viðurkenni að vera bara þetta. Og það er nú samt styrkur að viðurkenna það að maður er nú ekki alveg fullkominn og maður er ekki alveg fullkominn. En ég hef nú líka gert það, ég hef nú ekkert verið að berja mér til þetta. Þetta er bara svona og maður reynir að gera betur í dag en maður gerði í gær og alltaf einhvern veginn þá jafnar þetta sig nú aftur og kannski þarf maður stundum að stiga fram til að jafni sig og stundum jafnar þetta sig bara sjálfu sér oftar kannski. En hvernig sem er að þá jafnar þetta sig alltaf aftur og þetta lífið verður bara harla gott og hvergi skemmtilega að vera enn í söfnuðinu sínum. Þannig við þekkjum þetta allt saman fram og tilbaka og veitum nákvæmlega hvað þetta snýst því að við erum fólkið sem erum þetta allt og upplifum þetta allt og þegar okkur líður vel í söfnuðinum þá er það bara vegna þess að það er allt í lagi. Það er allt í lagi, en stundum er ég ekki í lagi. Og það breytir allri minni afstöðu til safnaðarins. Þannig við sjáum hvar vandinn í raun og veru liggur. Hann liggur í afstöðu einstaklings. Og náttúrulega því hann er fullkominn einstaklingur, og þá leggur hann alla öllu í kringu sig. Svona í huganum. Þetta er ekki leiðin. Drottinn dó til þess að við fengjum kraftin til þess að yfirstíga þetta allt og þessi kraftur heitir fyrst og fremst auðvitað trú og hann heitir líka heilagur andi sem býr í þér. Hjálparinn, hann er hjálparinn, myndu það. Og hann segir alltaf við mig, Konráð minn, verður nú að stúdera svolítið orðið, því að hvað er orðið til þess að vinna með og læra af og já, að þess vegna tala við aðra. Það er líka gjöf að tala orð Guðs við aðra. Það er ekki allir sem eru kallaði til að predika og kenna og það eru margir sem eru þar og þeir skulu þó kenna og predika. Í hvað ert þú kallaður? Ég veit það ekki. Er það sinni þinni köllunni? Ég beðum það, já, og þú sért að því og þú veist að þér líður hvergi betur en í þinni köllun. Það er þinn staður, þar ertu virkilega flottur í þessu. En þú voru að vilja þetta. Þú voru að stunda þetta og þú voru að gera þetta. Og það hef ég reynt og ég veit að þú tekur undir það með mér að þú veist hvað máli snýst. Að þetta er hefi vinna, mikil vinna að ég reyna að sinna þessum Guðsverkum. Þannig að þú og ég og við, það er engin lognmótla í kringum okkur og við finnst oft verkin að þessu bara allt of mikil. Við viljum minnka þau og jafnir og allt saman það. En þau eru samt þannig útgerð, útfærð,
að þau ofreina okkur ekki, en annað hvað að mæða okkur. Við verum þreytt og það eðlilegt að vera þreyttur, en samt höldum við alltaf áfram vegna þess að trúin í okkur, hún bálast upp á milli og brennur upp hennan tréhægi og hálm sem safnast fyrir í okkur, sem fær okkur til þess að nenni þess ekki lengur, akkur ég að þessu. Hefur spurt því svona? Er ég einu það að hafa spurt með þetta? Ég held að séum öll þar að ykkur leiti. Þetta nú bara ávísun á það og áminning til mín og þín það, við erum bara menn, við erum ekki Guð, en sem kannski gerum okkur að Guði, þá erum við nú samt ekki Guð. Hann á himnum, en þú ert á jörðinni og verður þar áfram. Og ef þú trúir á Jesú, þá ferðu til hans þegar að þeirri stund kemur. Á með þú ert á jörðinni, þá ertu bara veiklunduð manneskja. Þetta er náttúrulega alveg hrikalegt að fá þetta beint framan í sig, en þetta er bara sannleikurinn. Og við vitum að sannleikurinn er alltaf sagna bestur. Eða ekki annars, eða hvað? Er hann ekki heldur sagna bestur? Mismælti ég mig eitthvað núna? Ég held ekki. Við vitum þetta. Og það hef ég séð að við vitum alveg heilmargt. Bæði ég og þú. Og það er alltaf að vita heilmargt. Ef maður veit heilmargt, þá hefur maður lært heilmargt. Og það held ég sé styrkur að læra meira en minna. Og sjálflært, ég er nú þar, segi ég að er vellært. En þetta gefur engin prófskírteini. Reynslan er náttúrulega allstað metin, það hef ég nú séð, en prófskírteini, nei takk. Þá þú verður að fara aðra leið ef þú ætlar að ná þér í prófskírteini. Ef þú ætlar að vinna við eitthvað starf, þá þarftu prófskírteini og það er að undangengnu hellingsnámi og þú veist að nám eru mikil vinna. Það er ekki eitthvað letilíf að vera í námi og ef það er letilíf, þú ræður þessum, þá líka felluru á prófið. Og þá verður alveg ægilega sár og kenni kennarannum og ferði máljármel og fær pappa með þér, taka í þennan kennara. Það breytir engu það að prófið stóðst ekki vegna þess að hún nenntir ekki að læra. Og svo kærlausu þetta. Svo var hinn við hliðina og þeir með 10 í öllum engunum og það var vegna þess að nennta að læra. Þannig verður þau góð að þessu leiti allavega. Við erum að keppa eftir árangri, að öllu leiti. Og orð Guðs er í raun og veru árangurstengt. Þú lest og þú lærir og sérð árangurinn að því að lesa og læra og svo magnast það í reynslunni þegar þú ferð að reyna orðið. Þetta er allt saman sín verk. Þetta er allt saman til að byggja þau upp. Sumir fara í trúboð, maður sem hefur gert það þó maður sé ekki lengur í því. Að það var aldrei árangur af því. Hellings árangur, þetta var vinna. Hellingsvinna. Þú komst ekki óþreyttur heima kvöldi eftir þram heilt kvöld, bankatt á dyr og spyrja ef mann ekki hvernig maður gerði þetta og mættir alls konar viðbröðum. Yfirleitt góðum, ég var nú að viðurkenna það. Hittir alls konar fólk og svo byrjaði maður að tala og það að tala og svo bara var úr því grátur. Þetta er einmannarleikin sem maður mætti oft þar. Það var náttúrulega ekki gaman að horfa á það, en hvað gæti maður gert? Að upplifa þessi svona einan og einmanna, það er hræðilegt. Þetta er svo mikill óþarfi, maður þarf ekki að vera þarna. En maður verður þó að finna einhverja leið til þess að komast þarna þaðan frá. Og mín leið er nú svo að ég er alltaf starfandi eitthvað, ég er nú alltaf að monta mig á því. Það er ekki mont. Þetta er bara sannleikurinn. Ég veit alveg hvað ég er að gera og hvernig ég lifi.
En mér leiðist sem sagt aldrei og mér leiðist ekkert meira en það að leiðast. Og ef ég ekki nóg að gera þá fyrir mér að leiðast. Það þarf ekki langa tíma til sem að byrja að finna fyrir því að mann leiðir. Þá nennir maður ekkert að gera neitt. Þá fyrir mann að leiðast. Þannig að maður þarf að vera starfsum manneskja. Og Drottinn sér alveg fyrir þess. Hann veit alveg á hvað stað þú ert og hvað þú ert að gera. Hann veit hver þú ert. Og þess vegna færir það þér í fang svoleiðis að þú hefur alltaf nóg að gera en bytta hann ekki um meira. Og þá þú verður að afbyggja það eins og ég gerði. Mér finnst ég nú að fá að hafa full lítið að gera. Ég var Drottinn, ég er ekki að þetta var svona. Bara Drottinn, geðu mér nú aðeins meira verkefni. Og ég fekk svoleiðis verkefni maður ég sagði að byttunum, ég var nú kannski ekki að meina þetta alveg. Og þá fór að hægjast á aftur. Þetta er náttúrulega mynd af því að hann heyri bænir. Þannig að þú þarft að vanda þig við bænirnar. Þú voru að vita hvað þú ert að biðja og hvað þú vilt sjálfur. Síðan hef ég ekki lagt í að ætranóttið minn, gefðu mér nú aðeins meiri verkefni. Ég veit hann bara fyllir allt hjá mér af verkefnum. Og síðan bara læt ég mér næja það sem ég hef og ég er alltaf sístarfandi. En ef það mér finnst stundum ekki vera nóg, þá byrja mér að leiðast. Svona eru við skrýtnir hérna í Hafnarfirði. Og tíminn líður, hvað hann líður. Bókin, hún er hér. Þú veist hvaða bók þetta er. Og þessi bók, ef hún er í hillu, bókahillu, þá er hún náttúrulega með þetta er það sem þú sérð. Og sem við bara hafa hana, biblíuna þar. En núna bregðu þér að ég er að opna hana. Og þið bregðu meira að ég er flett í henni. Maður á ekki að opna biblíuna, hún á bara að vera með kjölinn fram. Falluðu kjölur? Já, það ekki annars. Jú, hann lítur að vera það. En þetta er verkværi. Biblían er í raun sitt verkværi. Og til að verkværi gagnist manni þá nota maður það. Og biblían, þú ert sammálað mér það, ef þú ert á þeim stað, þá ertu sammálað mér það að hana ber að nota. Til síns gagns, því að þú gerir ekkert gagnlegra en það að notfærðir biblíuna. Við erum líklega sammála þar að því að við eigum það sama. Kannski erum við ekki sammála neitt annað en við erum örugglega sammála þetta og þetta erum við konum með sameiningatákn fyrir okkur kristna menn. Að við getum verið að deila þessu hundar og kettir allt og ekki neitt en þegar við kemur orðið Guðs og gagnsemir að því orðið Guðs fyrir hvert og eitt okkur, þar stöndum við saman. Og stundum sumir eru með það kerfi á. Það er gott kerfi, það má alveg meira innleiða það inn í kirkjuna. Að við ræðum orð Guðs. Þá er ekki einhver einn sem bara talar og við hinir hlustum, þannig það er venjan í kirkjunni í dag. Að einn talar og aðrir hlusta. En svo er líka hægt að splitta þessu upp og koma saman nokkrir menn og konur eða konur og menn. Lesa og ræða. Og ég segi við þig að þú munt upplifa með þeim að þetta er skemmtilegustu stundinnar í kirkjunni. Það er þetta. Það er alltaf gaman að koma saman í kirkjunni og til einhvernar efni. En þegar það er hægt að gera líka brjóta það þessu upp en þá verðum við líka nenna að koma saman. Við vita að flestir eru vinnandi menn og allt saman það og við viljum kannski slappa bara af og kvöldin og finnst svona tröflun á þessum kvöldum okkar þegar við erum að kalla í kirkju á stund. En við förum og að því við fórum þá líka fengum við skemmtunina sem því fylgir að hlýða Guði. Því að Guð er að efna til stundar í kirkjunni, kallastundar eða kvennastundar eða hvernig það er, þá er það með tilgangi. Og ég mæti og þú mætir og við sjáum tilgangin.
og getur svo sagt frá því hvað þetta var rosalega gaman maður. Og ég segi að þessar stundir finnst mér alltaf vera skemmtilegastu stundina. Það er allt í lagi að auðvitað hlýða að hlusta á aðra en ef vera bara þar, það er ekki gott. Þú lærir nefnilega alveg helling á því að vera í svona hóp þar sem ræðið orð Guðs. Og það er nú yfirleitt þannig að menn koma saman til þess að ræða orð Guðs og eru bara þar. En þetta allt saman þarf að leiða, því ef maður sem kemur, það geta allir komið. Ef hann er ekki mjög grundaður í orði Guðs, svona kannski rétt aðeins búin að setja stóru tána í þetta var, hann kemur á svona stund til þess að læra í orði Guðs og maður þarf að passa það svolítið að vinurinn fari ekki beint út í heiminn að ræða vandamál heimsins, því að hann er svo stutt síðan að kom þaðan. Hann er eiginlega þekkir ekki nema vandamálið þar og ef maður passa sig ekki, þá tekur hann upp umræðina og við erum svo meðvirk, við förum með honum þangað. Og svo endaði nú kannski stundi með því að það var ekki rætt það sem átti að ræða sem var orð Guðs. Þannig þetta er allt saman eitthvað sem við þurfum að passa og gæta og við gerum það auðvitað, en þess vegna þurfum við að vita svona líka með þetta ágæta fólk sem er að koma og hvar það er. Já, maður er svo marg gott sé það að það er svo örstutt vegna þess að hvað býr í hjarta manns er það sem að vill alltaf koma upp. Maður hins vegar sem er grundaður í orðinu, hann vill bara tala orð Guðs. Og stundum erum við þannig, kallahópur segjum það sem að allir eru bara þarna. Þá er hitt ekkert vandamál. En maður er líka að sé það að því að menn eru bara, það sem er næst þeim, það vill einhvern veginn komast upp. Þannig þetta tekur allt tíma, þau verður að það að þessi gæi er búin að vera í orði Guðs í bráðum 40 ár, nálægt 40 ára. Þannig hann sjálft var, þegar hann var að byrja í þessu, var að bara hefði hann verið í svona kalla dæmi ykkur að þá hefði hann bara beint var að tala eitthvað sem að hinir vildi ekki heyra. Þannig að þess vegna þarf að stjórna þessu. Það þarf að leiða þetta. Og það þarf að setja menn aftur inn í það sem þeir komið til að gera. Það er tími fyrir allt og það er líka tími fyrir Guð og við eigum að rækja og vinna vel með þann tíma, svo getum við fara að ræða eitthvað annað ef við nennum því. Það verður yfirleitt ekkert af því að tíminn er búin, þá vilja menn bara fara að koma sér heim. En við erum í grunninum sem heldur þess allu gangandi sem við erum að gera og það er orð Guðs. Í þessum þáttum lesið bæði gamla og nýja. En ég tek alltaf fram oft að ég er í Nýja testamentismaður og vill bara vera þar. En auðvitað sjálfsögðu virði ég allt Guðs orð. 125. sálmur. Þeir sem treysta drottni eru sem Síón fjall. Þeir bifast eigi, stendur að eilífu. Eins og fjöllin umlíkja Jerúsalem, umlíku drottin líð sinn, héðan í frá og að eilífu. Þetta er góð samlíking, þetta er rosalega flott samlíking. Eins og fjöllin umlíkja Jerúsalem, ég er nú aldrei komið þangað en ég veit ekki landslagið, að þá umlíku drottin okkar eins og fjall allan hringinn. Þetta er bara vendin og eru þetta myndin af Jesú. Þannig að við erum varin og venduð og það sem að hendir, manni finnst það nú stundum vera allt og mikið en akkur hendi það veit ég ekkert, það hendi bara. Það gerir smart í þessu og geta líf okkar. En við höfum nú hingað til getað vita á að vinna úr því rétt og þannig að alltaf komum við okkur aftur á þann stað þar sem trúin virkilega fær að njóta sín vegna þess að þar viljum við vera. Og við erum með þau tæki og tól í höndunum sem að gera okkur kleift að
vera þar sem við erum. Og ég biblíumaður, hef alltaf verið, og þess vegna vil ég hvetja þig til að lesa sjálfur og sjálf og láta það vera svona aðalatriði hjá þér. Svo komum við saman í kalla- og kvennahópum ef við erum konur og þá getum við skert á þessu öllu saman. Og ég þakkláttur fyrir það í kirkjunni að þeir eru konið með þetta hefur nú alltaf verið svona komið og farið en það núna og mér sýnist að við kallarnir séum bara mjög öflugir. Enda náttúrulega verðum við að athuga það að margir á okkur kollunum í Smárakirkju nú búin að vera þarna býsna lengi. Og þeir sem komu inn eru grónir guðsmenn og koma með, ekki minni þekkingu heldur en var fyrir og svo bætum við alltaf við þekkingu þegar við erum að miðla til hvora annara. Það gerir okkur ennþá öflugri og við þurfum að vera öflugar trúaðar manneskjur. Það er náttúrulega bara vegna þess að við höfum lagt á okkur verk að gera það sem þarf að gera til að svo verði. Og þessi þáttur til þess að skora á menn að treysta bara orðinu og sjálfum sér til að meta þetta rétt. Ég met þetta, ég get líka farið út í þá sálma. Ég nú svo, ég skil þetta ekki. Þetta ekkert annað orkunsemi. Ég skil það, þá getur þú líka skilið það. Og þetta mjög góður eiginleika eiga því að við erum allt og ofta að berja sjálf okkur. Og ég ekkert bara einn það að berja sjálf okkur. Við höfum öll verið þetta. En kannski ég ekki að berja mig svo mikið í dag og höggin ekki mjög þung. Það því maður hefur lært, maður hefur numið. En Guð forði manni frá því að vera eitthvað að reykja sér upp af þessu. Ef Guð gefur manni eitthvað, þá þakkar maður honum sem gaf fyrir gjöfina. Ég átti ekkert skil ef einhver hefur gefið mér þetta hérna sá getur klukku, varaklukkuna mína, hefur hinn verið batteríslaust og tekið þessa. Hvað get ég þakka sjálfum mér það? Einhver réttu mér þetta og svo þú mátt eiga þetta. Ég tók bara við þessu með þökkum og notaði þetta með ennþá meiri þökkum. Annar gaf mér þetta, eins og með trúna, hún til að byrja með gjöf, sem annar gaf mér. Og í þessu tilviki heitir hann Jesús. Jesús gaf mér trúna. Og heilagur andi sér til þess að ég ræki mína trú og hann sér líka að ég noti bókina til að fræða mig upp úr. Og ég hveti þetta til daglegs lestur í orði Guðs og ég hef gert það. Alveg síðan ég frelsast og hef ég lesið á hvernig degi, kannski ekki einn kafla. Jó, ég held ég á nú byrja mjög fljótlega á því að lesa einn kafla í hver sinn. Og það ekki nema svona 10 mínútna verk, eitthvað svona, það nú ekki lengra meiri tími sem bara að leggja í þetta. En þetta gerir maður og þetta bara vani. Þetta það fyrsta sem ég gera á morgnana að lesa og svo fyrir ég að gera eitthvað annað, til að mynda þannig þátt. En þá hafði ég áður lesið orðin í orði Guðs og svo kem ég hingað og sestu þetta fallega borð og svo ég með biblíuna mér á hægri og vinstri hönd. Þetta eldri þýðing, þetta nýjasta þýðingin. Það allir að segja þessi röng þýðing. Það hefur ekki skadað mína trú allavega, ég veit ekki með aðra. En þá er þetta þá ekki líka röng þýðing. Hún síðan 1911. Hún orðin yfir 100 ára gömul. En hún ég hef svo sem aldrei lesin eitt í henni, en hún svolítið öðruvísi orðuð heldur en þessi ágæta nútími íslenska sem þetta bara myndin af því að málið þróast. Og ég hef lesið upp úr fyrstu biblíunni sem var þýdd og maður bara, já. Hvernig töluðu þeir eiginlega hérna í gamla daga?
En þetta var nú samt íslenska. Íslenskan breytist og málið breytist. Og við þurfum að fylgja þeirri þróun því að við getum ekkert annað. Ekki nema að verða bara eftir. Og þá eru orðin þetta eyðiskýr út í ballarhæfi og hver vill það. En orðið er lykillinn að öllu hinu sem við viljum vita. Það er Nýja testamenti núna. Vegna þess að við viljum að orðið bless okkur og haldi okkur við í orðinu. Já, það er 15. kafli og frá og með 7. versi. Takið því hvert annað að ykkur eins og Kristur tók ykkur að sér Guði til dýrðar. Taka hvert annað að okkur. Og hvernig tekum maður manneskju að sér? Tekum maður hann ekki engum að sér að því leyti til að maður verður vinur hennar? Ekki? Er það ekki að taka að sér manneskju? Ég held það. Og vini okkar þykir okkur nú vænt og vini okkar eru við meira að segja tilbúin til að rétta aðstóð og hönd því hjálpar og svo framvegis. Þetta er að taka aðra að sér. Fyrst og fremst sem vinur. En sumir eru náttúrulega alltaf að leiðsegja öðrum og það er ekkert endilega vinur. Það er einhver leiðundar kall, eða ekki, sem er alltaf að segja ykkur öðru til og er alltaf í tjóni sjálfur járnvel. Þau eru svo eigingjöld. Við sjáum ekki neitt að því okkur sjálfum en erum alltaf með hlýsina og hreinu í augum annarra. Þannig við sjáum við þurfum á orði Guðs að halda og við sjáum líka að við þurfum á Jesú að halda. Þannig að við erum með þetta allt saman samtengt og þegar við erum konum með þetta allt svona samtengt þá förum við líka að virða og elska það sem að söfnurinn okkar er að gera, kirkjan okkar er að gera. Og við hérna hjá minni deild, Smárakirkju, erum með kalla fundi og þeir eru bara fínir. Þetta er mjög notalega stundir á okkur og ég veit ekki með konurnar það er að koma eitthvað saman, ég veit það bara ekki. En við kallarnir eru nú að koma saman, við köllum þetta strákarnir og að mér skilsta ef að fjölgar í honum að við vorum hvað 6 síðan en við erum fleiri held ég að allir koma en ég held að það er ekki 6 tala 6 þarna bara fín og splitta þeim þá upp bara ef það eru fleiri þannig að þetta verður ekki of stórt ég held að það sé bara mjög sniður aðalatriðið er í svona máli þetta virki bara þetta sé að gagnast okkur og það gerir það að því að drottinn bara fær að leiða þetta drottinn þarf að vera allt í öllu, alltaf og hann kemst að því við stígum til hliðar svo langt erum við komin í fræðunum að við erum farin að skilja það hvers vegna við þurfum að stíga til hliðar. Það er til að viska hans komi stað. Og viska hans er alltaf fyrir trúna. Þannig að þú ferð uppbyggður í trúnni upp vegna þess að þú varst í raun og vera allan tíman að hlusta á Guðs orð, já, frá þessum og hinum og svo framvegis. Þetta byggir allt upp. Orð Guðs byggir upp, hitt er þetta ekki bara niðurif? Ef við komum með vandamál heimsísinn á kallastund, kristilega, ég held að við förum ekki mjög uppbyggð af þeirri stund. En sé hún alla jafna út í gegn, þetta sem hún er kölluð til að vera, þá erum við ægilega upplýst stjárfir. Og förum alveg svoleiðis í 7. heimni heim. Og það tekur við þar náttúrulega bara það sem tekur við. Þannig að við þurfum að byggja okkur upp líka til þess að mæta því sem tekur við. Því við verum að þrauka. Og við þraukum
að því að við erum að nota þau hjálpartæki sem okkur var gefin. Og hjálpartækið er orð Guðs, þessi hérna bók sem við erum með hérna uppstilta í þessum þáttum, og hvatningin er að nota bókina. Það er eina hvatningin sem við erum með hér. Eins og við höfum oft sagt að þá er þetta ekki kennslustund þannig séð, þetta er svona hvatning. Þú sem manneskja, já, viljið leggja á þig þá vinnu að lesa þetta í Jesú nafni. En við kveðjum, það komið tíma á þetta hjá okkur og við segjum stopp hér og verðum hér að vikuleiðinni og þið megi biðja fyrir oss í Jesú nafni.